2023 di Sadok Portibion. Alani tamasuhima parsaurata rabdohot tuhata mare demahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah sianho. Ima na mangulahon uhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho hasirepon maradopon debatam. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Ginjang upangindo hami tuho saya lehon matuhami tondi ni hasitongan dohod dame asatakka suboto hami nasalomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Hati
hamu dongan nahina holongan tangin hamu mapatik ni debata di minggu sadarion imana tersurat di konfesi HKBP tahun 1996 pasal palimahon taringok tu kebudayaan dohot lingkungan hidup tahap porsiai jala tahatidak kodo ditopa debata do jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulauna di Portibion ibadah dona puna sude na mangalehon hanguluan tu sude natinopanay inganan pangulaon ni jolma ima darat laut dohot hajak kajang dilehon debatado huaso tu jolmai laho paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagok dilehon ibana do parhataan uning-uningan parhinaloan kesenian dohot parbinotoan songon ula-ula ni jolma songoni aturan laho mamuji debata dalan laho pauliulihon dohot pajagarhon parsaoran ni jolma asalam patar marbungaran harajau ni debata marhite kebudayaan alai situlah do kebudayaan namar lauk hasi pelebeguon dohot namaralo tuhatani debata ulau ni Kristus ulau ni Yesus Kristus paluahon jolmai nasa natinopai songoni Portibion sadiri marhiteon tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude natinopani debata asaboy ibana mangula hipas dohot marhasonangan taalo do aka usaha namanegay lingkungan marhite namanutungi dohot namanabay hau ditobak manang harangan taalo do aka usaho namangalitohi aek dohot hawang-awang nang aek panirisan namarisi rasun sian aka pabrik-pabrik marhite naso mangaturehon halalaho ni aek panirisani dohot pencemaran udara pole tahe manegay aek si inumon dohot par hosaon ni jolma ima sahatna atong rak mangidugugu mahita laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patimi amen mari di mahita bagasan uduk dohot serep ni roha tato potima dosata diadopan ni debata ale Tuhan debata amanami parasi roha namar pungu dohami martangiang tu adopanmu dada alani hasitongan nami alai alani asini roham nagodangido asi maroham marpamuati maroham mida dosa nami nagodangi
Saya sungguli maroha dohot pikiran nami, asa hutinggalhon hami nasa pangalau sion nami nagudangi, asa mangulu hami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale debata hodomual ni hanguluan di sude na tinopami, lehon mahadameon tu saluhut na tinopami. Ale Tuhan debata hodomual ni hanguluan di sude na tinopami, pasuwang mahanguluan di saluhut na tinopami. Atong tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi pangalausim songon obun, jala songon obun manorop aka dusam. Saya mulak maho tuahu ay ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Mari demahita. Tabigema hatani debata turpuk di hari mingguon, imana tersurat di Filipi sada, ayat 20 sada, sahatu ayat 30. Ai Kristus do hanguluan diau, jala labanang hamatean. Dua sado manosa kahu, malungun doa huborhat, asarap dohot Kristus, ay dumenggan situtu doi. Jala makaposi hubotoma, mia doahu jala tinggal rap dohot hamusude, laho patimbul jala pahisa hapor seon muna.
Asal tu barita nauli ni Kristus ma pahombar hamu parsauran muna. Asa wida di hamu, dinaroyahu manang hubege taringot tu hamu, tagan padaudau dope, pabuan nahot hamu jongjong di bagasan hasadaon ni tondi, jalarap marukil, marsadani roha, marha porseai barita nauli. Ai pola diasini rohahot tuhamu, marsitaonon humokop Kristus, dadaholan nama kaporseai ibana. Ima sahatna, martua doaka natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Mari dimahita. Taha tindakon ma hapor seautai, songona hina tindakon ni dongata sahapor seaon rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, laho hundul tu siamu ni debata Jehovah, hamanai pargogo na sohatu dosa ni, disi maibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato pani halak Kristen akan nabadia, dohot diha sesaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot diha ngoluan na sora sudah. Amin. Tabigima ende pujian sian lansia diuduti sian kur ina rabu.
tabigima sahat ni titing di huriata. Horas madihita saluhutna. Horas. Tikting di huriata di Bagasan Minggon ima Minggu 24 September 2020 tolu. Minggu ta ima Minggu pasap pulo nopon dung Trinitatis. Dohok topik Minggu di Pasuang Jahoba hinadenggan ningolu ni Jolmai. Di halaman pertama Boy Mata Bereng nama Kobasi di ibadah Minggu pagi siang dohot malam. Dohot acara di Partangyangan napinatupan di huriata di hari Rabu dohot di hari Kamis. Di lembar paduahon Boy Mata Bereng di Wartata nomor 4 inganan Partangyangan wek di hari Rabu dohot Kamis 27 dohot 20 September 2020 tolu. Mauliate madihamu amanami inanami na mengaradeho jabuna laho inganata Partangyangan. Saya tuhatama manabai aka silas ni roha dihita. Jadi tuhita torop mahita ro tu Partangyangan na pinatupa ni huriata di lingkungata masing-masing. Na mangihut na masa dohok si pamasaon kunjungan gereja di minggu ta sadarion borat do yana kota remaja dohok na Posobulung ima berkunjung nasida tu gereja HKBP Anugrah. Na mangihut ruas nataba mulai minggu sadarion nungagabe ruas ni HKBP Siagulon, ima keluarga ni Amang Edward Huta Barat, inangi Priska Natalia Borugultom, dot sada yanakon nasida Ros yan gereja Metodis Maranatha Securai Pangkalan Brandan, jalan waing nasida tinggal di Jalan Karya Masjid Gang Murdi nomor 4 Wek Tolu. Nasorang nah di hari Senin tanggal 11 September 2020 tolu di basa-basa hot debata dosada dak danak bawa di keluarga ni amata Edward Huta Barat inang Priska Natalia Borugultom sian Jalan Karya Masjid Gang Murni nomor 4 wek tolu sehat do dak danaki suang songoni nang na torasna. Na paradehon bunga altar dihita di Minggon ima sian naposo martua Ananda Sitompul sian wek sia. Tuhamua manami nanami molor adong naeng mabain bunga altar boima dilaporhon tu seksi para puan ni huriata. Namangihut goarni aka ruas ni huriata nama rulang tahun di tanggal 24 saat tu tanggal 30 September 2020 tolu songon natabereng di Wartata adong opak pulusia halak. Sude ruas nang parhalado madok tuhamu amanami inanami angginami nang ibotonami na berulang tahun di Bagasan Saminggon selamat ulang tahun ma dihamu. Hatani debata di nama ulang tahun di Bagasan Saminggon dibuat mai sian Roma 15 ayat 10 tolu. Aigo ma di basa-basa hod debata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohok dame di Bagasan Haporseaon. Asalam sumuruk kamu marpakirimon pinargogoan nitod di Porbadia. Namangihut Boy Mata Bereng di Warta laporan keuangan mauliate madihamu amanami inanami namangalean pelian bulanan perpuluhan dohot hamauliateon tuhuriata mungkin amanginang adong naung talehon alai dang terwarta Boy Mata ta pabuat tu situa lingkungan tabe asa dipature muse di warta di minggu depan. Songonima warta dihita di Bagasan Minggon surat si jahon sian kantor pusat. Ima nama naringoti minggu ekologi di Saluhut HKBP. Apa itu masa penciptaan? Pada tahun 1989 Ekumenikal Patriark Dimitrios I pemimpin Gereja Ortodoks Yunani menetapkan pada tanggal 1 September sebagai hari doa untuk ciptaan, khusus bagi Gereja Ortodoks. Seiring perjalanan waktu, gereja-gereja lain di dunia mulai mengikuti perayaan ini. Pada tahun 2008, Dewan Gereja Dunia atau DGD ikut menerima perayaan ini. Pada perkembangannya, DGD membuat perayaan ini menjadi perayaan periodik tiap tahunnya. Dimulai tanggal 1 September, Hari Doa untuk Ciptaan.
dan diakhiri pada tanggal 4 Oktober, hari perayaan Santo Fransiskus Assisi, santo yang menjadi teladan ekologi bagi umat Kristen. Sejak 2015, Gereja Katolik juga ikut merayakan. Pada masa penciptaan ini, lebih dari 2 miliar umat Kristen dunia ikut merayakannya sebagai satu keluarga yang tinggal di rumah yang sama, yaitu bumi. Untuk apa ada perayaan khusus seperti ini? Beberapa tujuan perayaan masa penciptaan ini antara lain: 1. Umat Kristen memilih waktu khusus untuk merayakan dan menghormati penciptaan, mengapresiasi, merayakan keindahan dan keragaman ciptaan. Melalui perayaan ini kita semakin memiliki kesadaran akan kasih Allah bagi manusia dan seluruh ciptaan lainnya. Kedua, umat Kristen memiliki kepedulian lingkungan dan keadilan ekologi. Perayaan ini membangun kesadaran kita bahwa krisis ekologis masih terus terjadi di dunia ini. Oleh sebab itu, umat Kristen harus peduli dan ikut untuk melestarikan alam, memulihkan ciptaan, dan berpihak kepada keadilan. Yang ketiga, umat Kristen sebagai satu keluarga besar bekerja sama dengan saudara-saudara dari agama lain untuk menjaga kelestarian alam dan mempromosikan keadilan ekologis. 4. Umat Kristen memiliki gaya hidup yang ramah lingkungan dalam kehidupan sehari-hari dimanapun mereka berada dan menjadi inspirasi bagi orang lain sekitar mereka. Tema dan simbol masa penciptaan 2023, tema masa penciptaan ialah biarlah keadilan dan kedamaian mengalir, simbolnya adalah sungai yang kuat. Tema ini diambil dari Amos 5 ayat 24, di mana Nabi Amos berseru, "Tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir." Melalui tema ini, umat Kristen dipanggil untuk bergabung menjadi bagian dari sungai keadilan dan kedamaian, mengangkat persoalan krisis iklim dan keadilan ekologis menjadi isu bersama, dan bekerja sama untuk mengatasi persoalan-persoalan tersebut. Liturgi atau ibadah, doa dan khotbah-khotbah di gereja kita mesti menjadi seruan keadilan, tidak hanya bagi manusia, melainkan bagi seluruh ciptaan. Lewat tema ini, keadilan dan kedamaian memanggil kita untuk bertobat dari dosa-dosa ekologis. Kita diminta untuk mengubah cara kita memperlakukan alam ciptaan Tuhan. Melalui liturgi, doa dan khotbah-khotbah, umat Kristen didorong untuk memiliki gaya hidup ramah lingkungan, menghargai ciptaan lain, menghemat air, listrik, dan bahan bakar, mengelola sampah dengan baik, serta kritis terhadap perusakan lingkungan yang terjadi di sekitar kita. Seruan Nabi Amos kita rasakan makin relevan saat ini. Krisis iklim dan kerusakan ekologis semakin kita rasakan. Suhu bumi semakin panas, masa semakin tidak teratur, bencana banjir, longsor, kekeringan, kelangkaan air bersih, dan lain-lain. Salah satu sumber utama persoalan ini ialah eksploitasi sumber daya alam yang masif. Manusia modern hanya mementingkan kemajuan ekonomi tanpa peduli pada keberlanjutan alam di sekitarnya. Yang paling terdampak atas krisis iklim dan kerusakan ekologis ini biasanya ialah masyarakat miskin di negara-negara miskin atau yang sedang berkembang. Oleh sebab itu, umat Kristen dimanapun di dunia ini harus bersatu dalam satu suara dan gerakan menjadi sungai yang bergulung-gulung, membawa keadilan dan kedamaian bagi dunia. Demikianlah surat yang dibacakan dari kantor pusat. Mau lihat tema dihita saluhutna. Horas. Tabigema ede pujian sian punguan Qur'a mahuria diudutian non sian wik onom dohot punguan solideu.
Tafasahat ma peliata sada A do sada B Uhud mahita marede. Yesus, seorang terang
Tuhan. Sonang mahami tutu Tuhan, molorap hami dohoto. Ido benar roh hami di minggu sadarion, tu bagas jorom nabadiaon. Asanaing toktong hami rapon ho, jalahatami maringat di bagasan kami. Tangihonon nami mahatami. Tod dimima nabiat di bagasar roha ng pikiran nami. Asa tahu kami mangatusi hatami, jala tahu kami tahe mangulahon di ngulu nami si ganupari. Atong makuling maho, ay nung ngaradi kami tumangihosa. Di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuadopamo. Amin. Horas madihita saluhutna. Barita nauli hatani debata, turpuk jami tadi minggu tasadarion. Imana tersurat di Sada Musa Sada Musa walu ayat 15 sahat 22. Sada Musa walu ayat 15 sahat 22. Songonoma di dok hatana tapai huti hutma. Jadi nina debatama madok sinoak. Ruar maho sian parawi. Ho dohot julmam. Dohot aka anakmu. Dohot julmani anakmu. Rap dohoto. Paruar ma rap dohoto nasa binatang. Sian nasa namar daging. Aka pidong dohot pinahan. Dohot nasa nama jirir di tanoi, asarodot nasida, jalalam torop di tanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna, dohot jolmana, dohot jolmani akka anaknai. Ruar masian parawi dohot sude binatang, sude gulok-gulok, dohot sude pidong, sude nama jirir di tanoon masiboan masam nabi. Dungi di pajok sinoak masada langgatan di Jahuba. Jala dibuat sian nasa pinahan nagajing, dohot sian nasa pidong nagajing. Bahen pelean situtungon, pelehonon na di langgatane. Jadi dung dianggo Jahoba uap na hususi, ninna Jahoba ma di bagasan rohana. Dangbe ulahaku manorui tanoon ala jolmai. Ay najaddo pikiran ni rohani jolmai sian si etehetehonna. Jaladangbe ulahaku mangaragehon nasa na mangulu songon na hubahene. Onpe saleleng adong tanoon dang jadi masohot saburon dohot gotilon ari ngali dohot arilas ari logo dohot rodoniari arian dohot borngin ima sahatna
Dihitakan hinaholonga di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Ditotopon huriata do ima minggu sadarion di guari mai nakaningan memperingati penciptaan dohot lingkungan hidup. Ido bena adong tertib acara di hita imana pinatupan di huriata HKBP perayaan bersama masa penciptaan dohot lingkungan hidup. Alani dihita manginang nunga di jahahon di warta nakaningan ima taringo tu napinatupana ima minggu ekologi natadok nakaningani marningot ima bohado hita majagahon saluhut natinopani debata. Minggu yang mengingatkan kita akan tugas dan tanggung jawab manusia terhadap alam dan lingkungan hidup. Alani dihita manginang dung mada bujol mai tu bagasa dosa. Ayang go dimulana sikop do ditoppa de batasa luhutna. Ditoppa do akan rikot di zolmai ditoppa saluhutna. Alai dung madabu zolmai dang diingot be amanah nanilehon di debatatu nasida. Dia ma amanah nanilehon di debatatu jolmai ima menaklukkan bumi, merawat dan melestarikannya. Namun apa yang terjadi? Setelah manusia jatuh ke dalam dosa, kejatuhan manusia ke dalam dosa itu merusak hubungan manusia dengan Allah, merusak hubungan manusia dengan sesamanya, bahkan merusak hubungan manusia dengan alam di sekitarnya. Alanido dihita amanginang, alanido sai, naung sai terus mangarazai di ngolu ni jolmai. Maka Allah juga pernah menyesal mengapa Allah menciptakan manusia itu. Alani dihita amanginang ketika Tuhan melihat bahwa kejahatan manusia itu semakin besar di bumi ini, maka menyesallah Tuhan, ia telah menjadikan manusia. Alani dosa nakaningani, dan hal itu dikatakan sangat memilukan hati Tuhan. Boy tajaha didok di kejadian onom ayat onom, maka menyesallah Tuhan bahwa ia telah menjadikan manusia di bumi, dan hal itu memilukan hatinya. Nang penang di palau de batajol maisian taman Eden. Dosa itu tetap di dalam diri manusia itu, bahkan semakin berbuat dosa, jalanung ngagok dosa beportibion. Alanido dihita amanginang, molutajahan aking diturpukon Allah membuat hukuman melalui air bah. Di paloas debatado roaik nasumar, alani dosa ni jolmai mendatangkan hukuman bagi manusia. Alani i didok debatado tu saluhutna ima akajolmai asa dibain nasida bahtra jala didok molutajaha di bidu onom ayat sia 110 dipabawa disi bahwa Nuh adalah seorang yang benar dan tidak bercela di antara orang sejamannya. Lalu Tuhan memerintahkan di pasal 6 ayat 14, buatlah bagimu sebuah batra dari kayu govir. Batra itu harus kau buat berpetak-petak dan harus kau tutup dengan pahal dari luar dan dari dalam. Allah mengatakan itu kepada manusia pada saat itu. Alaidak sude nama nangi hotona ni debata. Godanggo jolmaina so merespon. Banyak orang yang tidak menyikapi pesan Tuhan. Semua orang tidak mau melakukan suruhan Tuhan. Ala diripu jolmai itu tidak masuk akal. Marhua mabaheno parau, marhua mabaheno batra. Hanya satu keluarga saja yang menanggapi dan langsung melakukan apa yang dikatakan oleh Tuhan.
Yaitu siapa? Keluarga ni si Noak. Alani ido di bidu na maya saplima sa hatu saplonom iba si Noak ma bahtrai para wiso ngon nanidok kon di debata. Molo didok di si bahtera itu berukuran 300 hasta panjangnya, manang 150 meter, 50 hasta lebarnya 25 meter, dan 30 hasta tingginya 15 meter. Memiliki atap pada bahtera itu dan bertingkat di bawah, di tengah, dan di atas. Sekalipun banyak yang mengejek Nuh, godanggo nama dok tu ibanai naoto maho marhua do bainomui. Banyak orang yang menertawakan dia. Bahkan nadong halak nama dok naong suadong beharua akal nion, naong stres dohuroaon, marhua mabahenomu parau di dolok. Halak mabay parau di topi ni tao, di topi ni laut, alay hobo asa di dolok bahenomu. Tetapi itu tidak mengubah keputusan dalam hidupnya. Dia terus melakukan apa yang menjadi perintah Tuhan. Lani dihita manginangope juk do tadu piake. Kadang ditiki hita mangulahon na denggan. Boy do halak maddo ay no to maho. Ngasongoni di bait tuho laus say hohopo. Bahkan ketika kita berbuat baik, orang menyepelekan kita. Tapi ingatlah, lakukan terus kebaikan sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan. Nang pegodang na mencerca, banyak yang menghakimi, tetapi ia tetap melakukan apa yang menjadi perintah Allah. Alani ido, jangan berhenti berbuat baik. Kebaikan kita tidak akan pernah hilang meskipun banyak yang menentang. Kita harus tetap di dalam kebaikan yang daripada Tuhan. Alani dihita amanginhang, dung di patupa, jala diulah hosinoa kisaluhutna, masama imanakingan aik nasumari. Jala molo tajaha di Kejadian 7 ayat 10 sada marumur masinoak 600 tahun ketika air bah itu datang. Jala surut air bah ketika dia berumur 601 tahun. Jadi air bah itu diperkirakan 1 tahun lebih. Coba kita bayangkan. 1 tahun lebih Nuh bersama dengan anak-anaknya, bersama dengan keluarganya bertahan di dalam bahtera itu. Mungkin mereka ada kadang datang kegelisahan, ketakutan. Roma obak nadoras, dang boy bukaon, bahteraon, ikut di bagasan nasida. Mungkin ada kebosanan di dalam situasi, mungkin dengan ombak yang besar, angin yang kencang, bahaya. Pasti mereka merasakan itu. Alai di situasi nasongoni, hal itu menuntut mereka untuk harus menahan diri, bertahan dalam kesempitan, dan jangan putus asa. Mereka harus bertahan di dalam situasi itu. Alani manahan donasida, manahan. Sebelum Allah memberikan perintah, mereka tidak keluar dari bahtera itu. Dung peromu separeta ni debata ima diturpukon, haruar mahamu doh sude nabi nuami, barulah mereka keluar dari bahtera itu. Jalata bereng na menarik diturpukon na manginang. Ketika mereka keluar dari bahtera itu, apa yang duluan mereka lakukan? Itu rodo sinoak, itu riba ini mana dom mesbah, tempat untuk mempersembahkan persembahan di hadapan Tuhan. Itu ripa tupa ibana do persembahan, jala didok naking dianggo debata masayangur dan menyukakan hati Tuhan. Macelas rohani debata majalo pelean ni sinoaki. Jala ala ni pelean ni sinuaki gabiro de batamadok nasotu pabe uhumokku marhite aik nasumar ima akajol manahutopai. Karena ucapan syukur, persembahan dari Noak, maka Allah memberikan janjinya lagi kepada umat manusia. Alani dihita amanginang, jojo dohita terlena dengan sukacita yang kita terima. Bahkan kita lupa untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Tetapi Nuh di sini di pasahati bana do mauliate ni rohana tu debata. Jala gabe di pasu-pasu debata. Saluhutna na di portibion marhite si Nuh.
Satu orang benar, maka semuanya terberkati. Alani habonarod dohot alani ucapan syukur ni sinoak gebetara pasu-pasu nang hita saluhutna. Dilehod debata di hita, jala didok na kaninga di turpuk tahi. Saliling na ikon lehonon ni debatama, ada musim hujan, ada musim panas, adong tiki manabur, adong tiki manggoti lidok naking diayak 22, adong nangali, adong arilas, adong arilogo, dohot rodoniari ariad dohot borngin. Musim itu Tuhan atur kembali. Karena apa? Karena kasih setianya kepada Nuh dan kita semua beroleh berkat. Alania manginang nahinahulungan, ahadon naneng dohonon na marhite turpukot tuhita. Naparjolo naneng dohonon na tuhita amanginang, salelek kita di portibion, rap dohita mangulu dohot akahalak, na mabayan akahajahaton, naso manangihod debata. Alanii, persiapkan dirimu. Jangan ikuti mereka dan siaplah untuk menghadapi cercaan dari orang-orang yang tidak mengikut Tuhan. Salele kita di portibio rak mangulu dohita dohot akapar jahat. Rak mangulu dohita dohot nasutu mangihon hatani debata. Alani dipaingot debata, siapkan dirimu. Sekalipun kita dicerca, sekalipun kita ditertawakan, alai naik kita terus setia tu debata, mangulahon lomoni rohani debata. Alani dihita amanginang, sude akan masa di ngulut tahun, ikon naik kita mengadopi di bagasan gogo nasihat debata. Ahapenin nai, mulu tahu lah penadengka godang-godang merjuk ni roha godang. Mulu tahu lah penadengka godang gohala nama mencerca kita banyak. Alai kodohonot tado taulai dang lau tu jolma alai tu debata. Kita mau melakukan apa yang Tuhan kehendaki dang nalomoni rohani jolma. Alani ko tatiru do sinuaki. Apapun cercaan yang dia hadapi, dia tetap setia. Itu kangi mana do torus bahateranaon saha tu nasidum. Jala di ujungnya dapotan haluaun nasihat debata ibadah. Napadua kon ahananaing dohonon ni turpukot tuhita amanginang. Napadua kon naneng dohonon na nangpe godang nata adopi tetaplah bertahan di dalam Tuhan. Terus mahita satia tu debata. Tunggu perintah Tuhan. Unang baik gogum. Jangan pernah bosan tapi bersabarlah dalam setiap proses. Songo sinoak na kaningani, coba kita bayangkan satau lobi nasida di Parawi. Mulusian hajol mau dohonota amang tahe tu panaing godang makahamaulo di bagasan ni. So di boto betu dia nasida. Alai ala di bagasan gogo nasihat debata tarbain nasida do lahu manaluhoni. Songoni manang hita di ngulut tahun. Di tiki roha maulo ni mungkin banyak ombak besar odo gabaran ni nguluan. Mungkin bahtera kita diombang ambingkan. Mungkin godanga kaholso-holso ni roha, tetapi ingatlah Tuhan sedang memproses kita untuk mendapatkan keselamatan. Tunggu perintah Allah. Tapai mama perintah ni debata. Tapai mama suara ni debata. Unang tapangasaho gogo doho pikirata. Mulu masa peha maulo ni unang iturlau hita mangido hagogo siap portibion. Tetapi tunggu apa yang Tuhan perintahkan dan itu lakukan, maka keselamatan akan menjadi milik kita. Ido naking natabering di sinuh iya teh. Dung pero debata madok haruar ma baru pe haruar ibana. Saleling sodidok debata haruar dak karuar nasida, tetapi begitu Tuhan memerintahkan barulah mereka keluar dari bahtera itu. Songoni mangulut tahu namanginang. Ditiki godanga kaobak hamaolo ni unang pitur putus asa hita. Unang pitur tapangasaho gogo doho pikirata. Marilah kita mendengarkan Tuhan apa rencana selanjutnya. Mari kita dengarkan perintah Tuhan apa yang harus kita lakukan untuk kemudian. Agar kita beroleh keselamatan yang daripada Tuhan. Lania manginang di situasi nakaningani dung dapok ni sinoak haluaw ni dang say olak ni
tetapi dia bersyukur menyampaikan persembahannya kepada Tuhan. Songoni mana kita? Ketika sukacita itu diberikan Tuhan, jangan terlena dengan sukacita itu, tetapi ingatlah mengucap syukur, karena semuanya itu hanya Tuhan yang memberikan. Unang lalap pita dilasni rohai amanginang alay bohado hita makamulia tehon itu debata na pinatupan isinoak na kaning pitor di ni mana do mesbah persembahan kepada Tuhan, mempersembahkan apa yang dibawanya. Jalalas rohani debata majalo ima kurban persembahan na kaningani. Lanino aing tu hita bohado hita di ngulut tahun. Apakah kita siap untuk melewati badai cobaan? Apakah kita mampu untuk mengalahkan itu di dalam kekuatan yang daripada Tuhan? Jalam marhite turpukom musenggane na kaningan gabe alani persembahan ni sinoaki marjaji do debata na sotupa bero aik na sumari. Alani dihita amanginang alani holong ide bata tu sinuh di papatar may dinguluna. Ala ni holong ide bata tu hita dileho do ng Jesus gabe si palua di hita. Karena itu dapat kita katakan keselamatan itu adalah inisiatif Allah yang diberikan kepada manusia, bukan karena kekuatan kita, tetapi itu adalah pemberian dari Tuhan. Inisiatif ni debatado na tuk mangalehon haluaw ni tuhita sotung tarip putuk gogota laho mabuati, bukan. Tapi itu hanya pemberian oleh Tuhan. Si lehon-lehon di debatado itu sinuak, itu berkat yang diterima Nuh. Gabedohot tita marlas ni roha. Si lehon-lehon ni debatado, jala inisiatif ni debatado ketika dia datang ke dunia ini menyelamatkan kita. Datung alani gogo dohot alani burjuta. Alani i taingo mamuse, tajaga homma. Saluhut na hape, naung nilehon ni debatado hita. Dilehod do portibio sikop tu hita jolma. Dungi mo say dilehod do na argai Jesus Kristus laho paluahok kita. Sekarang yang menjadi persoalan, apakah kita sudah melakukan tanggung jawab kita kepada Tuhan atau tidak? Boha nunga tau layate. Nuaing di minggu ekologio nunga di jahanak kinga kadia maharwas yulauta. Ditikin na parpuryodang bobetar prediksi hita musim mati anggo na jolo molo bulanot tu bulanon omma bulanot tu bulanon romaudan anggo nuaing nang peso September Oktober ngaulo udat terus alaniyaha karena kerusakan lingkungan ula-ula ni say ula-ula ni jolma karena kerakusan manusia sega maportibyon say mangay mahita madok moho may tuha portibyonin na hita hape ise do na manegay hita jolma buasay koroba jiro buasa luasomo Tuhan nga diubang besude taburay si pata Tuhan ita do dakolong rohana hape alaniyaha do ala ula-ula ni jolma alani di hita manginang holong ide batanong nga di papatar to hita tugas kita sekarang mari kita lakukan amanah yang sudah diberikan Tuhan bagi kita. Ahamai merawat dan melestarikan semua alam ciptaan Tuhan. Mari kita membudayakan hidup bersih. Membudayakan unang asonuk tapaboloko sampah tayate. Buasa halak boy, buasa hitadang. Mulu tabereng atin way nga murah hita mamereng dia ke media sosial. Dia keluar negeri mengapa orang begitu tinggi kesadaran akan kebersihan. Alay buasa hitadang. Mampu dosongoni marserak tetinggalhon tidak mau tahu. Mampu dohita rupani ada mangulu aikina mangulu mai dangit tursongon na makuling turohat taon amang tahe na tinopan ide bataho paswasaihon. Alani di amang inang mari kita mulai dari hal-hal kecil. Mari kita menjaga kelestarian alam ini sebagai bentuk tanggung jawab kita kepada Tuhan. Alani holong ide batana kaningan di pasaha no saluhu na sikop tu jolmai nang pedi bagasad dosa jolmai di sido de bata manugu-nugu sikop di pasaha Tuhani nuaing mari kita merenungkan apakah saya sudah melakukan tanggung jawab saya kepada Tuhan nunga dipaingot tita songonido nang ditikii di akajolma na torop di zaman ni sinuh dipaingot de batado diingatkan mulak mahamu baik kamu maun aledang ditangihon.
Di masa ni Sodom doho Gomora dipaingot debatado dipaingot, tapi tidak didengarkan oleh bangsa itu. Nuaing tuhita maamanginang dipaingot. Sotung paula sotabegi, tapi marilah kita melakukan apa yang Tuhan inginkan. Sotuk songon nado koni upasan ni halak Batakia te. Dada si pasingok na suaday nado, tinapul bulung si hupin nado ate, pinarsaong bulung si hala. Dada si paya naiyake. Unang sumolsol dipudi, dada si paingo na suada. Sekarang kita diingatkan, taulahom may di bagasan holong na siyad di bata. Margogo mahita mangulahoni. Mari kita pulihkan dunia ini. Kita mulai dari diri kita sendiri. Lingkungan kita, keluarga kita, asa gabelas ni roha kita dia dopan di bata. Amin. Martangiak kita. Mauliate madihole Jehovah di hatam na paingotok kami. Asa tokto kami tahe pasahato diri nami tuho. Di paingoto kami nang marahmite minggu ekologi sadarion. Marningot kami di sude na tinopam di portibion. Asa hujagaho kami niadoho denggan. Ay di mulana masay denggad do saluhut na ditopaho. Alay jojo dohami Tuhan. Lupa mangulahot tanggung jawab nami. Gabi godang aka keserakaham manegai sude akan natinopami. Gabi godang maaka bencana na masa. Masa matuhan dohot pemanasan global. Alani iya li tuha paingot tami. Ditugas dohot ditanggung jawab na pinasakami. Songon na masa nang dingolo ni Sinoak. Di paingot todo niyan saluhut na kajolma ditikii. Asamulak na sida tulomo ni Roham. Alay didak dati na sida do mardosa. Gabi di hupo mamarhite ay nasumar. Alay anggo Sinoak sa halak na bonari. Di paluahodo siyam mara buluni. Jala marhite habonaron ni Sinoak. Tarapasu-pasu ng hami saluhut na. Marhite pelean ni Sinoaki. Gabi marjaji ho Tuhan na sotu pabiuhumo mo portibyo marhite ay nasumari. Alay alide bata amanami. Di ari paruhuman padua kali honi uhumamu dohami. Hobar tu aka pabahenan nami ganup. Alani i ditiki dilehokodo pe ari dihami. Naik kami mamakei hobar tulomoni roham. Uduk mahami tahe di suaram. Radot mahami dia kaulaw nami majagahon saluhutna. Jalangolu nami ope tahe. Tahu hasangapon puji-puji ma dia dopamo. Pasu-pasu saluhut ruas ni Huriam naro di bagasan tikion. Sayhoma na mga leho gugo ng hahipason. Dia kana marsahit pamalum tahe. Apeho tangamu na labohi asa sumuang dihilala. Dia kana galelehon pakirimon na mangulu asa makirim na sida dia sidoho diholong ni Roham. Pasu-pasu Tuhan nang diruas ni Huriam. Dinamarlas ni roha na sida ala di basa-basa hoko sa danak. Ibur-ibur magodang may di bagasak ko. Jala pasu-pasu nang natoras na laho pagodang-godak ko ni. Asa hobar tulomo ni Roham. Pasu-pasu sa luhuta ka program ni Huriam. Paluas may mardalan. Tau hasangapon hamuliaw ni diho. Pasu-pasu Tuhan nang saluhut na. Akan na sinakapan ni roha ni ruas ni Huriam. Pasu-pasu akan na niulan ni tangad doho pikiran na sida. Parhitiamu itu halau sumarihon narikoti dihami. Atong rapon ho mahami. Jalo mahami Tuhan. Marhiti Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Tapasahat ma piliata na paduahon. Uhud mahita maride. Nak meholo
pajahama persuruan ni debata na di acara na adong dihita. Hurian itu hata, say di pasu-pasu debata maroha ng pikiran muna, laho majalo ay kanguluad dohot hadameon na siyan Tuhani. Say di pasu-pasu debata manguluta gamemual hanguluan, laho maboan hasitongan dohot hadameon, tua kadongata ng saluhut na tinopa na dibagasan parukilon. Mardalam mahitarap dohot dongata sa hapursiaon, songon pamatang ni Kristus pasahaton haulion na siyan debata tusadok portibion. Tatangyakon mapeliaton tuadupan ni debata. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masiyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabewap na husus di julong. Pasu-pasu may jalaramuti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang isilehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarabadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon to pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahita di bagasan dami, tajalo mapasu-pasu siyan tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasaurhon madamena tuto ditabi. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna.